Pa sino ti pagdawatan iti bas pamakawan ti bas basol tayo. Admitaran tayo nga ano ti pagkamkamalayan tayo ti sanganan iti Dios. And masapul nga may usto iti pamati tayo concerning diti nga ba nagapos ta adu dagiti na isusuro kan maidandanon kada tayo tata ano sino iti pagdawatan tayo iti pamakawan pangidanunan tayo iti pamakawan tayo. Tinaduma maidalan ni dagiti natay nga santo iti daduma kat ni Maria tinaduma kat dagiti tao dagiti ministro dagiti padi tinaduma dagiti kararwa dagiti natayan ngay muno na so nga dumawat ti pamakawan ta baka nadisturbuda o nalipatan da isuda so nga agdawat ti pamakawan iti daduma ti pagdawatan da dagiti guardian angel da nga iso ti mangidanon ti tarigagay ti kararagda nagadu dagiti iti remort at nga sulsuro may panggap iti dating nga issue so nga napintas nga paiso no kunata nga dumawat iti pamakawan iti sangwanan niya po Diyos sino ti danunan tayo nagbabawi tayo iti basol tayo katibaga tayo iti express tayo iti panang-akseptar kan panagbabawi tayo sino ti danunan tayo ni Maria kadi dagiti dagiti unsing disipulo ni Kristo Jesus dagiti imuno na kadi nga natnatay nga santo nga narami dagiti simbahan nga pagkararagan tayo iti sao ti Dios iti 1 John chapter 1 isuro na kada tayo no sino iti persona nga danunan tayo no dumawat tayo iti panagbabawi bagatay iti panagbabawi tayo kung dumawat tayo iti asi kung express tayo iti pabawi tayo iti basol tayo panagdawat tayo iti sincero nga apology tayo katawan sa bali no nga kuna nati 1 John 1:9 if we confess our sins he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Dati 1 John nga na ito kat napintas na tinga libro na isurat da ito nga ti audience na ito nga libro kat dagiti Kristiyano ada iti struggle kanya da nga kuna dagiti mga kasaba posibleng ano inawat mo ni Kristo Jesus kat nang kayo basbasol ada lang ti basol nga maramidan tayo ayun inya kasat mo nga tadi ay and napasol dagiti sumursurot kini Kristo kat kuna da nga agpaiso niya awan mo ti perfecto ngayon mawat ti apag kamang ito lata kasat mo nga di ay and kunapiman ni apostol di mano da iti nga issue ni kini apostol 1 kat inadresan na iti 1 John 1:9 nga kunana iti 1 John 1:6 or iti 5 6 7 and 8 nga amin nga tao katag kamali kinagpayson na awan ti tao diti daga nga hangag basol uray dagiti Kristiyano dagiti anak ti Dios katag kamali damat ulbud kayo no ibagayo nga awanan ti basol yo makaramit tayo lata ti basol uray no siga kat inmawat ka kanay Kristo Jesus ison nga dati sulisog amo ni Satanas diya ita adala ta ti posibilidad nga matinag ka iti basol ngam ti diferensya na di impact na kat ito kadagiti hanungin mawat kini Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan na ti diferensya na ti epekto ti basol da kat maibarsak da kan mangiturong kanya da dati basol nga raramidan na kat mangiturong kanya da iti pakadusaan iti impyerno iti diferensya na dagiti anak iti Dios ket ito J fellowship daket nadadal isu ti taltalantanan na diti chapter 1 ingana diti verse 1 ingana ti verse 8 nga kung kunana piman adala ta ti basol nang ti epekto na iti basol tayo ket kastoy haan nang adadaulan di relasyon nagbalin nga permanente ti relasyon haan nga nadadal di relasyon tayo ti sangwanan iti Dios tinadadal iti basol tata nga simpo nga inawat mo ni Kristo Jesus ket daytoy fellowship tayo iso nga ti pinakatema na iti libro iti John ket fellowship di panakilangan-langan tayo iti sangwanan iti Dios kasla ti may isang anak nagbasol ti anak iti ama na agukos di ama di relasyon katamala tahang na pugsat di jay uray pinagbaling nga kriminal di anak nga de anak na lata di jay tatang lata di jay ti relasyon na nung tinaburak kat ito
naburak kat di fellowship da. Adayo itirik na di ama, tanay babae ni suna. Hana nga ito dun, kayat na di ubing. Adayo iti, hana nga kahit nga dengan iti bagana. Apay gapusta na dadal di fellowship da. Nam di relasyon, kat steady nga hanga napugsat di, hangag baliw di. Kas di tinapasamak, dagiti anak iti Diyos. Dagiti anak iti Diyos, there is a possibility nga matinag da. Nam clarify dito uray pa di 1 John chapter 3 verse 4 inga na iti 10 kat nga clarify nga ti anak nga pudpudno anak ni Dios kat handa nga enjoyin iti bason. No talaga nga pudpudno nga anak ni Apo Dios ti maysa nga tao, he will never desire kan handa nga tarigagayan nga paspas kat in-enjoyin di jay. Imposible di jay. Hanga mabalin di jay. Kinawulbud di jay. Tikat kong ibagamot ito'y namhanamot kat nasawan nga ti anak ti Dios kat perfecto. Ada di chimpo matilo isuna iti pahin, matilo isuna ti silo iti demonyo iti basol. Iti chimpo nga masiluan isuna ti basol kunan ni John the beloved, if we confess no ipudno tayo ti amin nga basbasol tayo, he is faithful. Sino dito he? Again, agsubli kayo dito'y verse 1 inga na ti 8 dati he nga dito'y kat iris referring kini Christ Jesus. Sino ti pagdawatan tayo? Hanga ni Maria. Haan nga ni dagiti santo. Nga natay. Haan nga iti tao. No di Old Testament kat mabaling nga dumanon tayo iti padi, iti simpo na iti. Nabaliwan tatang at simpo ti New Testament. Napinpintas, kan may mayat, kan mas matalak iti magpagdawatan tayo, pagkunpisaran tayo. Tayo iti pagdawatan tayo mismo. Kat ni Hesus Kristo nga iso iti trabaho na iso ti kangatuan nga padi nga ada mismo ti kanawan nga trono ni Diyos Ama nga mangyasa sudug kada tayo iti amin nga dawaton tayo karkaro iti chimpu nga nagbasulan tayo nga isimpa tayo iti fellowship tayo iti Diyos. He is faithful. There is no more word nga ni Mary. Mayat kasla napintas nga kuna tayo nga ni Maria, but there is no record in the Bible nga ada iti mediatrix. There's no verses in the Bible nga ada ti panakabalin dagiti kararwa dagiti tatatang tayo nga mangugas kan magpakawan iti basbasol tayo. Nalpason ti biyang da diti daga. Iso nga ti Ecclesiastes kunana iti Ecclesiastes chapter 9. Awanon ti biyang da diti daga. No nataydan hanan nga mabaling agsubli nga ipakita dati ay wanda dagiti ayatan da dagiti kagurgura da nga panda sublian kat ibalis isuda awanan ti chimpo nalpasan ti biyang dagiti daga. So kat ko yung baga dito'y kunati sa ti Apo ure dagiti natnatayan kat hangay so ti pagdawatan tayo. Sayang lang dagiti baboy nga ususaron tayo nukas di ti apante pagdawatan ti pagdawatan tayo lang nga kunati so iti Apo kat ito'y ni Hesus Kristo. Kahit mo nga may sympathy fellowship mo, ni Hesus Kristo ti mabalin nga matalak nga tarayam. Nang kasat mo ngayon ti may isang tao katanap ngayon mawat kini Kristo Jesus. Sino ti dapat nga pagkonfesan tayo iti basol tayo? Ada ti panakabalin kadi iti relihiyon kan ti simbahan nga pagkonfesan tayo or ti may isang ministro nga iso na ti mang ikararag kada tayo kat may salakan tayo. Sino ti pagdawatan tayo? Iti Romans chapter 10 iti Roma chapter 10 verse 9 kunana ito, if thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus and believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. That if thou shalt confess with your mouth, no sarmanan jay confess. Itatay jay 1 John no sarmanan yung word nga confess nam ti purpose na kat it is for the restoration iti fellowship. Iti Romans chapter 10 verse 9, sabali iti purpose kan function na iti confess nga dito. Idin surat na Apostol Pablo iti word nga confess kat ti function na dito why we are to confess kat haan nga yung fellowship ti kungkunana. Ti punpunteriya na dito kat it is for the establishment iti relationship tayo iti Diyos. Kahit mo kadi nga may kan ka ti relasyon iti Diyos, nga akseptaran na ka ti Diyos, pakawanan na ka iti Diyos, aramidon na ka anak na, He will declare you not guilty. And He will treat you righteous for what Christ hath done for you. May salang ti mabaling kasta iti tao. And that is, kunana iti verse 9, to confess with your mouth. Nagapu iti ngiwat mo.
nagtao di ti pusom, ipudnom nga ni Apo Jesus. Ni Jesus katapo, di title nga Lord, which is also used by the Father. Iti Old Testament was also used. Iti kunata ito'y kini Kristo Jesus iti tsimpuna. Kunana, sino ti pagdawatan tayo? Kini Apo Jesus. Itinaga na, kanya na. Iti narami na di krus ti Kalbaryo. Kunana ito'y, and shalt believe in your heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Kunana ni Apo Diyos, it is God, it is Jesus Christ. There is only one that can restore a fellowship and that can build that can restore a fellowship and that can build di ko na tayo nga relationship, and sino di ay ni Hesus Kristo. Kat mo makita di bagim daw na pay sino ti pagdaw-dawata kaya gusto ka di nga iti padi, gusto ka di nga iti ministro, gusto ka di nga iti pastor, gusto ka di nga iti relihiyon, gusto ka di nga dagiti natnatay nga tattao iti apang ko pagdaw-dawatan ti pamakawan nga panangipudpudnok ti panang-akseptar ko kini Apo Diyos. Gusto ka di dagiti nga pagbatbatayak nga idanon dati sangwanan ni Apo Diyos ti kararag ko. Dakkel nga kamali niya. May salaan tinaitad nga pagdawatan tayo. Nga pangipudnuan tayo no sikakat na isalakan kanahan, and that is na Hesus Kristo. Isuti kong kuna na matlang dito'y 1 Timothy chapter 2 verse 5. For there is one God, adati may nga Diyos, ken may nga mediator. Karna saan mangyadandanon mangisimsimpa iti relasyon iti tao, iti Diyos kan iti tao. Sino di ay? Between God and man. Sino? Dayti Diyos nga nagbaling nga tao ni Christ Jesus. There's no more indication that Mary has the power, church has the power, iti natnatayan kat ada pa nakabalin na dagiti ritual kat ada pa nakabalin na nga isuti dandanunan tayo. Or sino man nga tao diti dagaan. There is only one that has been given the power and autoridad nga pagdawatan tayo iti pamagawan tayo. Isu iti Dios nga nagbaling nga tao ni Hesus Kristo di krus ti Kalbaryo. So ano inawat mo ni Kristo Jesus nga manubut kan mangisalakan mo, di jay ti talat mo. Kahit mo may sympathy fellowship iti relasyon mo, ten limamis ka ti ayat mo ti Dios, mabalin mo nga danunon lata ni Hesus Kristo. No hamo pa yung inawat ni Kristo Jesus nga manubut kan mangisalakan mo, matalat ni Kristo Jesus. Napudno iso na. Di sumalasaro ng bersikulo ti Roma 10, kuna na. No sino kada kayo iti mangipudno mangan mitar nga nagbasol isuna nga ni Kristo Jesus ti mangisalakan kan apo iti biyag na haan nga upayan ni apo isuna. Kapsat no nalawag dito nga minsay kanya karitek si kay tayan mo tatangad simpo apay nga han mo nga ibatan apay nga dumawat ti sangwanan ni Apo Diyos. Ti pamakawan nga sabali ti panutartarayan nga pagdawatan ti panakaisalakan. Linampasam ni Kristo Jesus nga isu ti plano ni Diyos Ama. Linampasam kanhan mo ngay nanay di krus ti Kalbaryo. Ipudnom ti sangwanan ni Apo. Gapus ti pananglampas mo nga di jay. Maukum ka ti impyerno. Dumawat ka ti kaasit ti Diyos. Hangasyak ti mga rami di ay. Sakay ti mga rami di ay ti sangwanan ti Diyos. Kat no aramidam di ay. Di chimpo nga aramidam di ay kung nati verse 9. Di Roma 10 verse 9. Aray ti biyag mo na isalakan da kanya Apo Diyos. Pakawanan da kanya Apo Diyos. So sapay kumata nalawag dito yung issue kada tayo. God bless kapsat. Ni Apo ti mang kadwa kada kayo. Ti dito nga rabi.